сүрэхпиттэн, хайҕахха хара быарбыттан уруй-айхал буоллун. Сүүрэр сулус сырыыта сырыылаах, сыыйылла хара сүүрүк аттаах, аһыныгас санаалаах Айыы Дьурҕастай бухатыыр. Былыргы дьыл былдьаһыктаах мындаатыгар, урукку дьулурҕалаах уорҕатыгар, ааспыт дьыл арҕыллааннаах таһаатыгар, устал луҥахтаах, эргиэриэччэхтээх, эмэнэттээх, уу бастаах, бороҥ урааҥхайдар үөскүү төрүү иликтэринэ, аҕыы сиилээх саҕалаах, хатааннаах мөҥүөннээх айгыр силик аан ийэ дойдум айыллыбыта. Тоҕус иилээх саҕалаах толомон туруу бараан дойдум туругурбут эбит. Охтон баранар мастаах уолан бүтэр уулаах орто бараан дойдум олохсуйбут этэ. Аҕыс үйэ тоҕус үйэ туолуута уон уҥуорга тайгыр силикаан дойдум силигилээн тупсан киэргэн эрдэҕинэ өндөл маҥан халлаан өлгөм олохтоох үүс киис тириитэ үөргэлээх бэргэһэлээх үкэр куйаас тыыннаах үүт аас бэйэлээх үрүҥ аар тыан үрдүк айыыларын дьылҕа хаан одун хаан дьуон дьааһына саарын көтөр кынаттарын сүүрэ тахтан суолдьут уолаттарын ыҥырталаан ылан сүгэ балта тылынан сорудах биэрэ олорбута эбитэ. Айгыр силикан ийэ дойдум айыллыбыта ыраатта. О, дойду силигитэ сиппит юра топсобот. Олодойодо иччилээх буолуохтаах. Ол иччитинэн иэгэйэр диэччэхтээх эмэнэттээх уубастаах бороҥураан хайдар диэн ааттанан айыллан үөскээн тахсыахтары ол инниттэн уоллаах кыыс оҕону булан киллэрэҥҥит сүүрэр атахтаахтан көтөр кынаттаахтан сүүстүү көрүҥүн киллэрэҥҥит орото дойдуга олохто олохтон тахсын диэн суураллыбат суон сорудоҕо кэһиллибэт кэс тылы этэ олордоҕо үһү. Үрдүк айыылар обургулар сүүрэн-көтөн күлүгүлдьүһэн этэн-тыынан элэгэлдьиһэн уоллаах кыыс оҕону була охсоннор сүүрэр кынаттаахтан, сүүрэ атахтаахтан, көтөр кынаттаахтан хастыы эмит көрүҥүн көйө кииллэрэннэр орто дойдуга олохтоон таҕыстахтар үһү. Ол кэнниттэн айыыһыт таҥастарбыт, иэйэхситэ киирдэрбит орто дойду олоҕун оҥкулун оҥоро туруҥ, кэлэр кэм кэскилин кэҥэтэн биэриҥ диэн этэн-тыынан таҕыстахтар үһү. Ол кэнниттэн сүүһүнэн сыллар сүүрүктээх өрө уутун курдук устан уһаарыллан истилэр, туруунчанан сыллар тыаһа ыама суох бүтэн баранан истилэр. Аҕыс иилээх саҕалаах атааннаан өҥүөннээх айгыр силик аан дойду дьондойор саалыгар томтойор сүүһүгэр туһааннаах тусаатыгар Саха саарын оҕонньор Сабыйа баай эмээхсин эргинэ кыамаһын курдук элбэх ахсааннаах дьоннорун үгүс ахсааннаах доҕотторун уйгуларын оҥорон, кэлэр кэскиллэрин кэҥэтэн байааттыбат баҕана буолан барҕара байан, дохсуннук тотон суон саалынан мохсуо быраҕан, халыҥ хаһынан харчы кэбиһэн, муннуларыгар тугу да киирбэккэ үчүгэй бэйэлээхтик үүт тураннык олорбуттар эбит. Дьэ, бу дьоннорбут хайдах туох дойдуга олохсуйан олорбуттай эбитий диэн одуулаан көрдөххө, алаархай харахтаах анараа өттүн нааран быһааран билбэт аат муҥаат алаастардаах эбит. Уҥуорбут түҥүү харахтаах булан көрбөт улуу тунах хочолордоох эбит. Кэтэх өттүн көрөх харахтаах сүтэн көрбөт киэҥ нэлэмэн сыһыылардаах эбит. Кылбаамаан халлаан кырасыабай кыыла кыталык кыыл кырылыы көтөн төннөн кэлэр алаар-мылаар аалыылардаах эбит. Соҕуруу диэки сураһан көрдөххө, 90 көстөөх сиринэн тохтообокко сүүрдэ сытар сүлүүдэ таас курдук уулаах сүүнэ улахан үрэхтэр сүүнүгүрдэ сыталлар эбит. Арҕаа диэки анааран быһааран көрдөххө, сүүнэн сүүрүктээх үрэхтэри өрүстэри холмоҕун анныгар холбуу укта сытар күтүр улахан өрүстээх. Хоту диэки хайыһан көрдөххө, атыыр сылгылар дьохсооттоһон туралларын курдук, адаар-быдаарар хастаах таас дьааҥы хайа сыҥаһалаах модьоҕолоох кырылыы тохто сытар кыһыл кумах кырдьыылаах, үрүлүйэ уста сытар үрүҥ кумах үктэллээх, сүүһүнэн ахсааннаах үрүҥ түүлээх дьөһөгөй оҕолоро үтүрүһэ-үтүрүһэ сырсан иһиллэрин курдук үрүҥ көс мууһунан үллүктүү бүрүммүт улуу киэҥ байҕал буолан иҥиэттэн киирэн бара турар. Илин диэки иҥнэх гынан көрдөххө, иирэ тылах иилиилээҕи кыйыт салаах, 88 адаархай арыылаах, 99 туорай тумуллаах, дьүүлэ-дьүһүнэ суох түбэлэрдээх лиҥкинэс тиит мастардаах, хаҥырыспыт харыйа мастардаах, лагларыспыт хатыҥ мастардаах, бэдьэриспит бэс мастардаах, тэлибирии турар тэтиҥ мастардаах сис тыа буолан киирэн бара турар эбит. Маннык бэйэлээхтэн хайдах туох көрүҥнээх эбитий диэн одуулаан көрдөххө, улуу тунах хочолоро кылбаа маҕан халлаан анныгар көҕөрөн көстөр улуу уйгулаах мааны томтордоро күндү күөх көбүөрү күөгэччи тэлгэтэн кэбиспит курдук күөх ньаасыын отунан күөгэйэ хамсыы турар эбит. Сиэдэрэ ойуулаах сиидэс тылы киирэ тэлгэтэн кэбиспит курдук сибэкки араас көрүҥүнэн ситэри киэргэммит эбит. Маннык бэйэлээх дойду хайдах туох баайдаах эбитий диэн быһааран көрдөххө, Лиҥкинэй сис тыаларыгар, эргэнэ хара тыаларыгар, 88 адаар арыыларыгар араас кыыл бииһин ууһа адаҕыйан үөскээбит эбит. Тайах кыыл манна тардыспыт, эһэ кыыл манна гээдэспит, сиэгэн кыыл манна сиэлбит, таба талбытынан таралыйбыт, туртас тутулуга суох үөскээбит эбит. Унаар-тунаар хочолоругар аҥаат-муҥаат алаастарыгар алаар-мэлээр арыыларыгар төгүрүк түөлбэ күөллэригэр көмүс хатырыктаа бииһин ууһа күргүөмнээн көрүлээтэ Солуурунан баһыллар саба, муҥханан баһыллар мундук, күөскэ оргуйбут курдук күөнэх күүгүнэччи дэлэйбит эбит. 99 туорай тумуллаах өрүстэригэр, үрэхтэригэр бил балык билсибит, хатыыс балык ханыыласпыт, хатыыс балык ханыыласпыт, бил балык билсибит, сордоҥ балык сундулуйбут, тууччах балык тутуспут, чыыр балык ыабыт, күндүөпкэлиин, күстэхтиин, быйыттыын, сыалыһардыын, сыа балыктыын сатала суох сайан туран үөскээбиттэр. Аҕыс иилээх саҕалаах, тааннаан үөннээх, айгыр силик аан дойду чондойор саалыгар, томтойор түөһүгэр олорор Саха саарын оҕонньор Сабыйа эмээхсин Сабыйа баай эмээхсин хайдах туох баайдаах дьон эбиттэрий диэн токоолоһон биллэххэ, хаайан ылар хаһалаах, хааһалаах, ыҥыырдаах, далбаатаан ылар даллаах, күөйэн ылар күрүөлээх эбиттэр. Хороҕор муостаах хорҕотон үөскэтэргэ анаан хонуу быһаҕаһын саҕа хотон диэни хороччу анньан туруоран кэбиспиттэр. Алаархай алаар алаастарын анараа таһаатыгар малы-салы уурарга, аһы-үөлү уурунарга анаан алыс улахан ампаары адаарыччы анньан туруоран кэбиспиттэр. Утуйар уоруктара олорор дьиэлэрэ тугуй ханныгый диэн одуулаан көрдөххө, байааттыбатын диэн баарҕай тиит баҕаналаах үллүбэтин диэн үөл тиит өһүөлээх, хотуттан соҕурууттан үлэр тыал үргүйбэтин диэн хоһуун тииттэн холлоҕостоох аллараттан анаарар тымныар гыйбатын диэн алта оҕус дьапталҕа мас муосталаах 90 саһаан усталаах, 100 саһаан туоралаах баараҕай балаҕаны балтаччы олордон кэбиспиттэр. Аҕыс киһи аччаччаһар даадар аанын арыйа баттаан иһирдьэ киирэн көрдөххө, ортотун диэки уотун суоһун тохтообокко биэрэр тоҕус саһаан сиртэн күлүбүрэччи умайар суорба таас оһоҕу суоран туруоран оҥорон кэбиспиттэр. Эргиччи өҥөйөн көрдөххө, утуйарга анаан кэрискэ бараан киил маһын кииллэрэн, олоччу кэрдэн, суоран, орон диэн оҥорон тэлгэтэн кэбиспиттэр. Уҥа олорор киһи улар саҕа буолан көстөр, хаҥас ороҥҥо олорор киһи хабдьы саҕа буолан көстөр, кэтэҕэриин олорор киһи кэҕэл саҕа буолан көстөр, суол ааныгар олорор киһи суор саҕа буолан көстөр, улуу киэп уоруга буолан биэрдэ. Бу улуу уорук туох дьонноох иччилээх эбитий диэн токоолоһон көрдөххө, Хаҥас өттүгэр хаппахча иһигэр былыттаахха быспатах хаһыҥнаахха хаампатах сиикэ иһи сиэбэтэх көтүрбэт тиистэрин миилэтэ көрөр харахтарын дьүккэтэ аҕыс була суохтаах Айталыына Куо диэн кырдьык да көрбүт эрэ барыта сөхпүт кыыс оҕо мааныта эбит. Киирэн эрэр күн килбиэнин курдук килбиэннээх иилистээх, тахсан эрэр күн сардаҥатын курдук сардаҥалаах сирэйдээх. Икки киис кутуругун харсыыннары уурбут курдук хамсыыр хара хаастаах, буур тайах силиитин туруору туппут курдук ууруоххайлаах сыыйыллаҕас буруннаах, уус киһи уура чөчүөн оҥорбутун курдук Ураһыаххайылаах обуйукаан уостаах уулуу турар улаан биэ курдук унаарыччы көппүт тойон болгуо сүрэҕин толгутар тупсаҕай быылаах кыыс оҕо кэрэтэбит. Уҥа өттүгэр утуйа сытар бухатыыр уолларын одуулаан көрдөххө бысталаабыт тиит быччыҥнаах, сотулаабыт сиит сотолоох, икки Силистээх тиит үүнэн тахсыбытын курдук тирэхтээх атахтаах туут оҥочону туруо тутан кэбиспит күнү ый бүөлүүр күтүр улахан көҕүстээх чаан олгуй саҥа саллаҕар бастаах саннын байаатыгар дыл түспүт хара куудара баттахтаах икки хара бүрүөһүнү кэккэлээннэри ууран кэбиспит курдук чолбоодуйбут сытыы харахтаах кырдьык да күүстээх көрүҥнээх быһыыга быһыылаах бөҕөҕө мөссүөннээх Бухатыыр киэнэ бэрдэ утуйан муннун тыаһа муннукка, таныытын тыаһа тайҕаҕа тайаммыт эбит. Ити саха саарын оҕонньор Сабыйа баай эмээхсин соҕотох бухатыыр уоллара сүүрэр сулус сырыыта сырыылаах сыыйылла хара сүүрүк аттаах аһыныгас санаалаах айыы дьураҕастай бухатыыр үөттэн үргүөр тыалы үтүлүгүнэн бүөлээн аллараттан аргыйар тыалы атаҕынан сабан аатыран сураҕыран олордоҕо эбитэ. Дьэ, ити курдук айыы дьоно үчүгэй баҕайытык үүт тураннык олордохторуна, биир бириэмэҕэ түлэй бараан түүннэрэ түүэ хааман киирэн түлүк уларга утуйа сыттахтарына, аҕыс була суохтаах Айталыына Куо көмүс уйатын күүкээр чуулаанын үс хос бүрүөһүнүн үрэ түбэн баран Аллараа дойду атамаанын ааттааҕа Арсан Дуолай оҕонньор аҕалаах илиһиэччитин ийэтэ буолбут иилэр иилэр сэлээр эмээхсин ийэлээх уот кудула байҕал иччитэ уот суорун бухатар аҕа уһуон аҕыс ааһар былыт албаһынан тоҕус тоҕус буотар былыт кубулҕатынан Тууспан холорук буолан тоҕо ытыллан кэлэн аҕыс була суохтаах Айталыына Куо көмүс уйатыгар киирэн аҕыс була суһуоҕуттан үс төгүл эрийэ баттаан утаппытынан соҥоппутунан соҕуруу халлаан аллын диэки субурус гына түстэҕэ. Аҕыс була суһуохтаах Айталыына Куо ытыы соҥуу барбыт саҥата маннык иһилиннэ. Ыйбын, ай-айбын, аллара дойду абаһыта Уот кудубайгал иччитэ уот суорун абаһы уола уоран талан илдьэ барда. тугум быай барыбыт кэлбэт тиийбит төннүбэт сиригэр бардым быылаах айан үөскэппит аҕаккам төрөппүт ийэкэм көччөх гынан көтүппүт убайдатар убайым быдан дьолго бырасты буолуохтун ый бын ай бын диэн ытыы соҥуу барбыт саҥата сүтэн симэлийэн хаалла. Онтон соһуйан, олус уолуйан, хайҕахтаах хара быардара халыгырыы мөхсөн, нохтолоох тойон сүрэхтэрэ толугуруу мөхсөн, оҕонньордоох эмээхсин бара сатаан, баҕана үүтүн батан кэлэ сатаан, кэлии үүтүн кэҥэтэн, санаалара станнааҕар кылгаан, көхсүлэрэ иннэ үүтүнээҕэр кылгаан, Үөһэ аллараа сүүрбүттэр, илин-кэлин барбыттар, онтон өйдөрүн-төйдөрүн буланнар, уҥар оҥҥутуйа сытар уолларын үөттүрэҕинэн үлтү кэнэйдээн арыый чоһуннаран баран, оҕонньор киһи хоҥмут уоһун хоҥноро, өрөөбүт уоһун өһүнэн маннык диэн өтө тыына дьаһайа олорбут эбитэ үһү. Бу дьэрено хайдаон икки курдук төлкөн кулгааххынан истэ дьүүллээн олорор Уот кудулу байҕал иччитэ уот суорун Уоран талаан баар суох мааны балтыгын илдьэ барда. Онон охсулун сордоҥҥун, тэп суолун ирдэҥҥин, тиийэн күөн көрсөн баран былдьаан аҕал эрэ диэн суураллыбат суон сырыдаҕа кэһиллибэт кэс тыла этэ олордоҕо үһү. Айыы дьураҕаста обургу утуйа сытар оронуттан ойон турар аҕыс кээччэччэ хардаадыр ааннарыйа баттаан Туһааннаах тэлгэһэтигэр Чугдаара тусаһатыгар тура түстэ да, аҥаат муҥаат алааһыгар сүүрэн сиргиллэн тиийэн аҕыс салаалаах аал луук мас иннигэр сөһүргэстии түстэҕэ. Ити гынан баран маннык диэн ааттаһа көрдөһө олорбута эбитэ үһү. Дьээ-бо, дьээ-бо, айгыр-силик аан дойдум отуна алахчын отун саҥаһым итиэхтэн үөскэппит ийэ сирим иччитэ иэйэхсит хотун эдьиийим ким кэлэн көрдөнөрөр дьиэтэргин сүүрэр сулус сырыта сырылап сыйылла хара сүүрүк аттаах айы дьураҕастай бухатыр уолгут кэлэн турабын аҕыс быластаах бар суох. Мааны балытыбын айталына куону аллара дойду абалта от кудулу байҕал иччитэ уоран талаан илдьэ барбытын иирэнэх суолун иирдэн тоҥ суолун тордон баран көрдөбүн алгыс бэрдин алҕан атаардаргын күн хачча буолуой диэтэҕин. Инньэ диирин кытта аал муус аал муук төрдүү мутугун үөһээтинэн хотун дьахтар эмиий кэлитигэр дылы былтас гына түстэ даҕаны маннык диэн этэн саймаартылар доҕор. Дьэ Аҕаккабыт барахсан эн бу дойдуга күн дьонун көмүскүүргэ ынанан кэлбит буолуохтааххын. Онон айаным суола арыллыбытынан ылыҕатахпыт буоллун. Охтоохтон охтума салаттын самныма уоттах харахтах таба көрбөтүн уон тарыбахтах куду тарыбабатым биэс тарбахтах бэрибэтим сотору кэминэн өстөхпүнэрэн саастааххын самнаран төрөөбүт дойдуга этэҥҥэ эргиллэн кэлэр Диэт, хаҥас хонноонноннуттан куба кыыс сымыытын саҕаары араҕас илгэ аһын үөһэнэн кыыратан быраҕан биэрбитин арыы быраҕастай обургу сыыһа түһэриэх буолуо Аппайар айаҕар бэлэһин түгэҕэр мэҥиэстэн кэбистэ. Бу кэннэ бухатыыр киһи күүһүгэр күүс эбиллэргэ, сэниэтигэр сэниэ эбиллэргэ дылы да, туһааннаах тэлгэһитигэр сүүрэн тиийдэ даҕаны, сылгыһыт чаҕар уолаттарыгар улаан аттаах Уолака Боотурга сүүрэр сулус сырыыта сырыылаах сыыйылла хара сүүрүк аппын бэлэмнии оҕус диэн дьаһайа охсон баран, баараҕай балаҕанын лып-лап халҕанын арыйа баттаан, Иһирдьэ киирэн баран, үс хос үрүҥ көмүс куйаҕын үллүнэ кэттэ, биэс бэдэр тириититтэн тиһиллэн тигиллибит бэдэр бэргэһэтин бигэтик анньынна. Оолоҕо уостаах киһи болдьон көстөр тыы суол кыламаннаах таһыгар талдьан көстөр сытыы сыыспатаһын тайахтанан туран улуу үрэх тоҕойдуу сытарын курдук тоҕо истэрэ ох саатын тоһолоҕо диилиннэ. Ийэлээх аҕатын кытта үөһэ уостартан үс хомуйах хаан аллараа уостартан алта хомуйах хаан тахсыар дылы уураһан-сыллаһан баран туһааннаах тэлгэһэтигэр тура түстэ даҕаны, томтоҕор чороон төбөлөөх тойон сэргэтигэр бар дьаҕыл кыыла бастаах бастыҥ сэргэтигэр бааллан турар миинэр миҥэтин көлүнэр көлөтүн үрдүк мундаатыгар үөһээ таһаатыгар хаартан көппүт хабдьы курдук хап гына хатана түстэҕинэ даҕаны сып гына кымньылаата, түҥ гына тиҥилэхтээтэ. Инньэ гынарын кытта ат сылгы барахсан сол соҕотохтоҥо чокуйаар кутуруга соҕуруу халлаан аннын диэки субурус гына түстэ. Хара сири хайа тэбэн кэбиспитэ алтон саҥа сиргэ харардах буолан саккыраата, тоҥ сири тоҕо тэбэн кэбиспитэ тоҥ тобурах буолан тоҕунна, аппа сирдэрэ саҕананнар хааллардах тоҥтор сирдэри тоҕута үктээтэ. Кырдьык даҕаны сыыдам сырыылаах, дохсун айаннаах ат сылгы буолла. Аныгы санаалаах айыы дьураҕастай бухатыыр кулгааҕын тыаһар лоос кус кынатын тыаһын курдук өрө куугунаан истэ. Хараҕын хараҕын уута сааскы самыыр таммаҕын курдук икки иэдэһинэн таҥнар саккыраан, ийэ сирэ бинньэхтэнэн көһүннэ ото-маһа үөн иҥиирин курдук сыыйыллан истэ. Ити курдук олус омуннаахтык айаннаан, аҥаат-муҥаат алаастары аһарыдайбатан улуутун окко-чолугун уордаан, сээҥин-элэмэн сыһыылары кэннилэригэр хаалларан, ууннары оҕустаран айаннаан аарыгыран киирэн бара турдахтара үһү. Аныгы сынаалаах айыы дьураҕастай бухатыыр күнүһүн сырдыгынан сыаналаан, түүнүн хараҥатынан сабаҕалаан, үс түүннээх күн устата сиилинэй силлиэ сирдиттэн аллаан тыалар ыалдьыттанан, дохсун холорук доҕуһуолланан, айаннаан аарыгыран киирэн, соҕуруу халлаан муоратыгар астаран тиийэн кэллэҕэ. Сүүрэр сулус сырыыта сырыылаах, сыыйылла хара сүүрүк аттаах аһыныгас санаалаах айыы дьураҕастай бухатыыр үтү курдук өрө өрө охсон айанната турдаҕа. Сүүрэр сулус сырыыта сырыылаах, сыыйылла хара сүүрүк ат от кудула байҕал бэтэрээ өттүгэр дьаптал хатаас хайа оройугар түҥ гына түрэнэ түстэ даҕаны иччитигэр туһаайан сахалыы саҥара киһилии кэпсии турбута эбитэ үһү. Ханньа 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 Тоҕоруйан үөскээбит тойон иччим ыстанар чаһым ыксалатты көтөр күнүм үүннэ ыксары тутус кытаанахты кыпчый от кудулу байҕал уҥуоргу өттүгэр билигин ыстанан кэбиһэр оччоҕо олабаһыны кытта күөн көрсөн көрүө этибит диэтэ да дьапталҕа тааскайаны ыппыт ох курдук ыстанан кэбистэ. Кутуругар сиэлигэр сөрөөн көтөн күүгүнээтэ үрүҥ болут үктэллэннэриэн бұл тэҥээттэннэ хара болут тайыннанна. Айыы бухатыра тутуһуонун тутуста кыпчыанын кыпчыйда түспэтэ мөккүөрүгэ түстэ. Ат сылгы барахсан сыыйылла сытыйан көтөн күүгүнэтэн, уот кудулу байҕал уҥуоргу өттүгэр тоҥ тоһоҕону туруору бырахпыт курдук дьорос гына тура түстэ. Аныгы санаалаах айыы дьураҕастай бухатыыр онно өйдөөн-дьүүллээн көрбүтэ, уот кудулу байҕал иччитэ уот суорун бухатыыр, уот садаҕайы моҕой ат үс хос бастаах атыттан саҥа түһэн эрэр эбит. Ону көрөн айыы дьураҕастай бухатыыр Уол оҕо уостаах түһэр, болдьоон көстөр кыыс оокаламаннаах хаһаакын далдьайан көстөр сытыы кыыспытын солбойтон таһааран, от садаҕай моҕой ат баһын быта курдук быһа охсон кэбистэ. От садаҕай моҕой ат күнү ыйы бүөлүүр күтүр улахан көхсө күр гына суулла түстэ. Уот суорун онтон соһуйан олус өмүрэн икки хоппо күрдьэх курдук сабарай ытыһынан икки өттүгүн таҥнар сабаан Туолката суоҕунан туойан кэрээнэ суоҕунан кэпсии сэттэ илии кирдээх сирин килэҥитэн тоҕус илии тордохтоох ньуурун туһаайан маннык чиэнэтэ тыына айдаара-куйдаара турбута эбитэ. Айыы дьүрэҕэстэй бухатыыр хайа иккэрдигэр хамсыыр сохолоруктуу сөрөөн тиийэн кэлэ оҕустум. Аҕыс была суохтаах айталыына куоҕа аҕыстаахпыттан анаммытым, үстээхпиттэн үлэспитим. Ол-бу буолаҥҥын урууну хатар буоллаххына, үрүҥ тыыҥҥын үрүҥ тыыҥҥын суоҕа моруом, эккин барытын сэймэктиэм, ээдьэн окойдоон, элэ булатылгын этитэ оонньуом. Дьэрэн окойдоон арай, арай ньоко, киэһэ хойут утуйар эрдэ сарсыарда турар Тэллэх тэлгиир уол оҕото хамначчы буолар буоллаххына уруутамайан. Тыыҥҥын өллөйдүөбэтэн охойдүөн. Кэлэн өкө буоларгын буолбаккын түргэнник этэ сирэ. Инньэ диирин кытта айыы дьураҕастайы бухатыыр киирэр киҥэ киирэн, уордаах санаата уолугунан охсуллан хабыр санаата хабарҕатын иһэн, киил мас курдук кэдэрги таптарда чэгиэн мас курдук чүмэччи тутунна, иҥиир-иҥиирдэр тардыллыбыт айа кистин курдук лыҥкыныы тыаһаата. Саннын байаатыгар дылы түспүт хара куудара баттаҕа төбөтүн оройугар дулҕаһын курдук өрө ытыллан таҕыста. Кини киһи абааһы уолугар леп-лап утары хааман кэлэн, маннык диэн этэ-тыына саҥара турбута эбитэ үһү. Дьэ-бо, дьэ-бо, эрэ кэрэдэк эн миигин атаҕастыыр киһи буолбутум дуу. Бу баар суох мааны балатыбын, илэ бэйэҕинэн төннөрбөт буоллаххына, үс бараа күлүкпэр үҥэн-сүктэн көрдөспөт буоллаххына, үрүҥ тыыҥҥын элбэдитим, Хара тыыммын хараардым, ийэҕэр эппэтэх эрэ булатылгын этитиэм, аҕаҕар эппэтэх аман өскүн амалытым. Сеп барда сэрэн, ох барда оҥоһун. Сэрэппэккэ сиэбитэ тиэйэххиний. Инньэ диэтэ даҕаны уол оҕуостаах тииһэ орболдьон көстөр, кыыс оокуламаннаах аатын талдьан көстөр, сытыы кыыс батаһын сулбойтон таарын кыырах халлаан кырсынан охсон кыыһыннарбытынан барда. Аннараа да күтүр аадаҕыс гынан баран харан биэрдэ даҕаны хантан да көрбүтүн ылбытын көрбөккө хаалла 30 бууттаах суорбатаах соҕооччутун ылан айыы бухатыырын оройун сиинэн ойбоннообутунан барда. Охсуһуу улахан олохтон майдаан ааттааҕы дугуйда өлөрсүү үлүгэрэ үөдүйдэ. Саҕынньах курдук сапсыга түстүлэр, сон курдук суулаһа түстүлэр, хаһыытаһа-хаһыытаһа хабырыйсан ыллылар, орулаһа-орулаһа өттүктэһэн бардылар, уҥан охтор сирбит банан буолуо диэн оройдорун ойбонностулар, чараас сирбит банан буолуо диэн чабархайдарын дайбастылар, өлөр сирбит манан буолуо диэн нохтолоох тойон сүрэхтэригэр толута түстүлэр, хайҕахтаах хара быардары хайта саайыстылар. Үс үөстээх үөрбэт аас үгүүлэрэ үнтүрүтэ түһэннэр, сордоҥ балык ойоҕоһун уоҕун курдук өҕүллэн хаалбытын уҥа илиилэр туһанан илгэн кэбистилэр. Сытыы кылас батастара, суорба таас соҕооччулара үнтүрүтэ охсоннор, тутааҕар хаалбытын хаҥас илиилэрин таһынан садьыйан кэбистилэр. Ол кэнниттэн эт илиилэринэн эттэһэн кэбистилэр, тимирдэрэ сатахтанан тэлитэ тэпсиһэн бардылар, сүүрэ сылдьан сүллүгэстэстилэр, эккирэтиһэ сылдьан эттэстилэр. Ол дойду сирин-уотун түҥнэри үктээтилэр, ол дойду тоҥ буорун тобуктарын үүтүгэр дылы ибили кэстилэр, инчэҕэй сирин иэччэхтэрин үүтүгэр дылы ибили кэстилэр. Ол дойду сирин-буотун сиҥнэри үктээн уутугар кииллэрдэр, уутун өрө дьолкутан хонуутугар таһаардылар. Хаһыылара халлааҥҥа тиийдэ, үөгүлэрэ үөһээ дойдуга иһилиннэрэ айдаарбыт саҥалара атыыр буолан кистээтэ, орулаабыт саҥалара оҕус буолан орто дойдуну аймаата. Охсуспуттара 10 хонуга туолуутугар эр дьоннор элиэ быһыытыйан сыа гыннар сындылыы быһыытын сүүс сүүстэттэн өйөһөн өйдөөн дьүүллээн көрсүбүттэрэ аллараа дойду атамаанын ааттааҕа үс хос тимир күлүө куйаҕыттан икки хос куйаҕа илдьириэн тохтубут. Айыы бухатыыра үс хос үрүҥ көмүс куйаҕыттан биир хос куйа үнтүрүйэн тохтубут. Ону көрөн айыы дьороҕостой бухатыыр күүгэр күүс эбиллэргэ, сэниэтигэр сэниэ эбиллэргэ дылы гынна да, охсоро өссө олустанна, тэбээстэ кэбиһирдэ, анньара өссө алыстанна. Аннараа да күтүр аантах хайыһан киэр буолбата, ибили-сабыры түһэн эттэспитинэн барда. Охсуһуулара өссө оргуйда, айдааннара өссө тыҥаата. Үрүҥ кумаҕын түктээн, үрүҥ туман үөскэттилэр, хара буору хайа тэпсэн, хара буору халыттылар. Күннэрэ күкээрэллэ, ыйдарар таччы киирдэ, харах симсэр хараҥата сатыылаата, иннилэригэр кэннилэригэр илбис кыа кирээтэ, ойоҕосторугар оһол уола орулаата, хаҥас өттүлэр халлаан хара маҥаас суордар хааҕырҕастылар. Ол дойду сүөтэ сылгыта кыыла-сүөлэ кыыллара туран кый-бырах куоттулар, дьоно-сэргэтэ дууһалара тахсаары туора дойдуга көстүлэр. Саах быһылаана өлүү дүрдүлгэнэ мандай үтүрүөтэ. Үөһээ дойдуттан өҥөйөн көрдүлэр, орто дойдуттан одуулаан сордулар, аллараа дойдуттан адааран баардылар. Охсуспуттара 30 хонуга туолуутугар Аллараа дойду атамаанын ааттааҕа киһи эрэ буоллар аллараа өттө алларыйан барда, үөһээ өттө өһүллэн барда. Аппа сиргэ ат буолан лаптаата, томсот сиргэ тобуктатылаан турда, сэттэ сиринэн сиикэй баастанна, аҕыс сиринэн оһоҕос баастанна, тохсон тоҕус сиринэн тохтор баастанна, сиикэй тэкилэҥнээн көһүннэ, хара хаана халыйан таҕыста. Итиччэни көрүн баран айыы дьураҕастай бухатыыр тулутуох бэйэлээх буолуо дуо? Абааһы уолун тоҕус саһаан сиргэ умса туруоратын илдьэн бэгэччигэр үс төгүл тимир чыллырыыт баттаҕыттан эриэн баттаан ылан баран сэттэ дэһээтинэ холобурдааҕы сиҥнэрин быраҕан түһэрдэ даҕаны үүттээх өттүгэр өлө мөҕүһүннэрэн баран төбөтүн оройугар таһааран баран сэттэ дэһээтинэ холобурдааҕы сиҥнэрдэҕэ үһү. Ол кэнниттэн абааһы уолун кыпчыйа сытан кыһыл кыһыл тыынан быатын быһа көтөн тахсар быыччытын сулбуйатан таһааран абааһы уолун муос хабарҕатын быһа сотон эрдэҕинэ аннаа кытар аадыгыс гынан баран өлөн эрэр борооска курдук ырылаан-сарылаан өрө бөтүөхтээн айыы бухатыырын түөһүн тылыттан анньан сытан эрэр бу курдук диэн Саҥаран эрэ айдаара-куйдаара тыын быһаҕынан тыына сыппыт эбитэ үһү. Айыка, айыка, элэмэт үөрүтэн үрүктэ буолар эбит. Абытай, абытай, өлүм, өлүм диэтэхтэринэ үөспүн таттаран үөрэрим. Айыка, айыка диэтэхтэринэ алларастаан күлэрим. Өлөр туунун өлүктэ буолар эбит, өлүктэ баламак буолар эбит. Хаан тохторо, тыын быстара, оо, кэҥэ быстара бутайда буолар эбит, нөкөйдөөн. Чэрэнэ хойдоон тыыммын салгыы оҕус эрэ ол гынан баран 30 сылынан уол оҕоҥ оноҕос тутуута кыыс оҕоҥ кыптыы кыбыныыта холомтонун оннуттан күөрэйиэм ол кэнниттэн имилиир тыастаах үөрүнньэ оҕотугар тиийэйиэм диэн эрэннэрэбин Дьэрэнэ хойдоон тыыммын быһа эрэ Инньэ диирин кытта айыы дьураҕастай бухатыыр абааһы уолун муос хабарҕатын быһа сорон кэбистэ. Ол кэнниттэн нохтолоох тойон сүрэх хайҕахтаах хара быарын уһун унньуула чоҕоһун сулуйан ыллаҕа үһү. Абааһы сиһин үөһүн аннынан 88 ааһар былырылбаһынан 99 куотар куулкатынан тыһы тыйымыыт буолан абааһы сиһин үөһүн аннынан куотан эрдэҕинэ Айыы дьороҕостой обургу тыһы тыйыммыт үөнү хабайар хаба ортотунан хайа дайбаан кэбистэ. Уонна «Уруй, айхал, өрөгөй үрдээтэ» диэн үөгүлү тэстэ. Эти кэнниттэн улуу суорун уоругар сүүрэн тиргиллэн тиийэн түһүлүктээх тимир аанын тирэй баттаан хатана сытар хаҥас өттүгэр хаппахчаҕа сытар балтын аҕыс былас суох таайталыына куону быыһаан таһаарда убайдыы балыстыы үөһэ уостартан үс хамыйах хаан аллара уостартан алта хамыйах хаан тахсыар дылы үөрүүлэрин үллэһиннэри ахтылҕаннарын таһаардылар. Ити кэнниттэн Айыы Дьураҕастай бухатыыр Сүүрэр сыл сырыыта сырыылаах сырыыла хара сүүрүк атын ыҥырарын кытта ат сылгы барахсан кутуругунан сиэлинэн оонньоон иччитин иннигэр хорус гына тура түстэҕэ үһү. Олоҥхо буолан баран омуннаах, остуоруйа буолан баран ойдоруулаах, кэпсээн буолан баран киэргэтиилээх буоллаҕа дии. Айыы Дьураҕастай бухатыыр Аҕыс былас-суота Айталана Айталыына куонун куону сүүрэ сыл сырыта сыыйылла хара сүүрүк атын үрдүгэр мэҥиэстэ түстэ даҕаны сол соҕотохто аналлаах лааҕар төрөөбүт дойдутугар биирдэ баар буола түстүлэр. Өр күүппүт ийэлээх аҕатын иннигэр аҕыс былас суохтаах Айталыана куону Сүүрэр сыл сырыта сырыылаах сыыйылла хара сүүрүк аттаах аныгас санаалаах айыы дьураҕастай бухатыыр туттаран кэбистэ, уруй-айхал, үөрүү-көтүү өрөгөй үрдүнэн үрдүнэн үрдүк халдьаайыга сүүрэн тиийэн бу курдук диэн этэ-тыына бар дьонугар саҥара-иҥэрэ хоҥмут уоһун хоҥнорон өрөөбүт уоһун өһүлэн этэ-тыына турбута эбитэ үһү. Күн айы дьондоро. сабаммын ойоҕостон үрэр охсуулаах тылы көхсүнэн бэлэммин эһигини араҥаччылыы туруоҕум Күскөмө буола туруоҕум диэммин эрэннэрэбин диэн түмүктээн эттэҕим. Ол кэмҥэ кыталык кыыл кырылыы көтөн кэлэн түһүнэ түстэ даҕаны аламаҕай маҥан халлаан ааттаах алгысчыта добуннаан халлаан дьоһун дуомньуһута нуоралдьыы удаҕан нусхал дьиэтийэн кэллэҕэ. Ити гынан баран айыы дьоннор алгыы былаастаан күн дьонноругар туойа турбута эбитэ үһү. Но. Э-до, де-до, күнтэн тэйиннэ Күн дьоннору аламаҕай күнтэн аттан соллан түһэн кэлибит дьоннорбут Үрдүк айыыларбыт үүннэх тулларын толороммун алгыстаах тылбын анаатаҕым болохтун Уйгулаах олохпут уалыба тойбон курдук барыга талым буолуохтун сырдык олоххут сыдьаайан Туруохтун саха омук саргыта салалын диэммин уйгула олохпут тупсан туругуран туруохтун Иэйиэхсит эдьиийдэргит эҥэридэ сырыттынар айыыт саҥастаргыт.